Warisi English ki fairy tale The Dark Magic Revival haribadudagi imalonda handoksabani. Wari handokpirakpa Isanbi Tensubam. Matam amagi warini. Yumzaw amada masak mataw phajarabi leisabi nupi macha amakhak leirami. Mamingna ilahay na kawi. Mahaki imungsi inakairak yamna khulli. Adubu ilagi laibak thiba haigadra pokpadagi haujik phauba matomta adum taraga leirami. Maramdi mapa mamadu asukki matik thabak silli. Mapana sangan saraga thabak maikai hekta pangki. Aduga mamana yomgi thabak inkhangda ngaihakta phauba sanglamde. Marabasina mama amadi mapana nongmata ilabu seksinna senabiramde. Lan thum yamna leirabasu phajaba yumda leirabasu ila mathwai yamna nungaita adumak lelammi. Nongma ilagi mapadu sangan saraga ila amasung mahaki nupida bidai piramlaga thabak maikai pangki. Mapa hek chatkraba matungda mamadusu imungi thabak inkhang taunaba sangkhre. Naitom ngairabi ila thawai nungaitana sor sangna hondoklammi. Aduga masa mathanta haijarammi. Pabungsu numit khudingi thabak sinduna tale. Yumsida leibada ai wakhalga amata thoktre. Aigi marup amatang lejaramlabatiko. Nongma iladu mathwai nungaitana magi kadagi thoraklammi. Aduga akoibadu ingjarammi. Aduba sum yanglakpa matamda khanghaudana mangda uriba leikolduda mangal amaga loinana nupa amakhak phamba ui. Ila panthaba tawda chenthoraklammi. Aduga mamaga mapagada kanagumba nupa amakhak phamlaga lehore haina pau tamlammi. Masagi waduda mapane mamane amadi ilane tinthaba tawda chenthoraklammi. Adubu maphamduda kanasu leiramdre. Kanasu leiramdrabaduda mapadu momon noklaga hairami. Sanapi mafam sidadi kanasu leitena. Nangi wakhalna oiramnida. Pabung natte ai mayek sengna nupa ama sida phamlambado imit magna uzahawe. Wadu tabada mamadu yamna sauna hairakhi. Ila yare kanasu mafam sida leite. Salo nangi kada salo. Ngantana dum tumnaba tawruso. Ilana haiba wadu kananasu thajabidabada sauna mahaki kada hanjilaklammi. Aduga mahaki lai fadibi adubu kolaga mahak wafam pumnamak tamjarammi. Ita lai fadibi kanagumba ama leibado ai tasengna uzahawi. Adubu ima pabungda tamlubadadi kananasu aigi wada thajabidre. Asumna hairaga mahak thawai nungaita tumthakre. Ila khoigi imungna yumjausida ahanba honglakpa matamda lai fadibi asibusu thengnarakibani. Lai fadibi adubu maron thoktrabasu marup amagum luna tawjarammi. Ilagi awaba hek tamjarammi. Aduga mahak wathajai. Nongmagi numit amada ila numidangi sak toklaga magi ka tamna lakpa matamda magi kagi thongdu maya khajiktang karambadu mahakna ure. Madu uba matamda ila tapna khongthang thanglammi. Aduga maya kariba thongdugi karaktuda tuminna yengi. Adubu angakpani. Bhut nupa ama magi lai phadibiduda wahang hangbagum tawraga leiramle. Matawdu ubada ila thongdu sat hangdoklammi. Aduga bhut nupa duda yamna sauna hairammi. Nahak kanano mafamsida kari tawba laklibano. Aigi kasida kaidoribano haina hanglammi. Khonjel du tabada bhut nipadu yamna ngakna ilada yanglammi aduga khummi. Nang aibu uba ngamro. Ilana khummi. Ui nangdi aigi lai fadibisida kaidoriba. Bhut nupadun amuk hairaklammi. Aise bhutni mafamsida sahi sama henna leiraklabani. Se sida phamtho ai wari pumnamak tamge. Karisu kiganu. Aina nangbu karisu sohalloi. Asi hairaduna bhut nupaduna wari liba horaklammi. Tasengna hariba bhut nupasi Henry kauba miyoi amani. Ngasidagina sahi samagi mamangda yumjau sigi mapugi masanupa oirammi. Adubu Henry yamna phajaraba phijet leiteng phajaba yum ahauba sinjak chadunasu nungaiba punsidi oiramde. Maramdi Henry gi mama amadi mapadu Thabak sinbana Henry bu thoksaramde.
Henry matomta punsi nelakhi adubu nongmadi khanghodana angakpaga loinena Henry du mangthokherami Henry gi mama mapa du masanupa na mangkhrabaduda Henry bu kauduna kaptuna mafam khuding thijarami adubu phangba kaubadi marai khidre masanupa phangdabaduda mama mapa du masa kainabagi maisa khangba ngamdabadagi yumsi adum thadoklamlaga chatkhre hairiba warisi bhutuna lirammi wari liba loirabada bhut nupadu wakhal nungaitana ilada hairammi masine aigi wari adubu aina gya lakpa matamdadi aise bhut olaga lairamle aina aigi ima ipa chatkibado madu uraga ai karisu tawba ngamkhide aina hanjin makhoibu kaukhi adubu karisu kanakhide aigi khonjel makhoina tabikhidre ilana amuk nungaitana khummi nahakki warise yamna nungsi yamna sunungaite nangumna aigi ima pabungsu numit khudingi thabak sinduna tale aisu naitom taribani aduna nangi awabado aisu khangi ado masidagidi aikhoini marup sanarasi asi haiduna Henry amasung ila harauna nokminarami numisidagi hongna ilana magi marup amasu phangjare haina khanjai ila amasung Henry marup sanaduna nokna khena leminarami ila magi kadagi hendokhidre numit chupa ama Henry ga wari sarabasu penba nairaktre asumna loinarakpana ilagi thamoidu nongmagi Henry bu nungsibana singsilaklammi Henry bu nungsibana ngaurammi poloida makhoini ki nungsibadu thungnaroi afaba khak oiroi khanglabasu ilana Henry bu nungsibadi leplamde hena dum hena nungsiraklammi asumna nongmadi Henry amadi ila wari sanaringai matamda ilana Henry da momon tawraga yenglammi aduga khanjarammi ai sibo tasengna nungsibada ngaurabi haibado oirabra adubu bhutka mioibagabu karamna nungsi ipakta chatminagani asibu oithokadrane hoidehe karigi oithokloi karigi ngamdani Henry na ilagi matawduda asomna hairami ila nangbu nasaga nungaitabra kari tawba yaurage ila gyan khanglak lae pakhatna khummi karisu tawde ado aina tabada mioibana siraba matungda mioibagi thawaise laireibakta chatli haine adubu nangdi mafamsida adum lairisibu karigino wadu tabada Henry nungaitana khummi aisu khangde matau karamna no haiba ai khangde adubu ila aigi thawaise mafamsida phajillaga thambagum phawe ai yumjausigi mapanda thokpase sukngam ngamde ai kayarak hanna changyang adubu oithoktre asomna Henry ga ilaga hek thengnakiba numitudagi iladu matam supada maithong maka lamna momon noktuna haraudunata leirammi masigi matung nongma numidang amada makhoigi imungdo sak saringai matamda ilana yamna harauna leibadu uraga mama amadi mapadu ngaklammi maramdi asumna tawba thongsi amukta ukhidre mapaduna yamna pakhatna hairammi sanupi nangbu saksi saba loiraga atopa nungaiba thorom ko lehubro pabung lehuwe yamna nokningba wari amakhak leye aina nakhoida tamlabadi nakhoi yamna nokningani aduga thasu thajaro wafamdu tabada mamane mapane masanupidune punna nokminnarammi masigi matungda nongmagi numitta yamna thajadaba akiba thodok amakhak thoklaredo madudi ila amasung Henry wari asum sanaraga ka asauba amada changlakpani adubu khanghaude ka adugi mayaidu hek yorakpa matamda ka adugi mayaida thetliba leitengi posak singdu tarakadobagi fere haibadu Henry na ure Henry matawduda yamna pakhatna ilagi punsi mangbatare khanduna khonjel kanna lauraklammi ila sectionlo mafamsidagi handokro wadu tabada ila akibane pakhatkibane khanglaw lauduna mahak phal launa chongthok hore aduna mahak mathaktagi tarakliba adunadi sokhodre ila kibana masadu nikle masanupi gi akiba khonjel du tarubada mamadu yamna pakhatna ilagi manakta chensilaklammi matawdu uba matamda mamana yamna pakhatna hairami ibema
Karisu tawdabro nangbo? Ilana makonik na khummi. Ima, ay karisu tawdre. Pare pare, lao. Nangi kada sangnaba tawro. Masigi mapamse, yamna kudong thiningai oire. Ay nakoy pabungda tek karibase. Amuk hanna section na yengnanaba hairuge. Karamna taraklibano, amukta tanarukige. Asi haiduna mamadu masabu kada thambiramle. Aduga mapagi manakta chatkhi. Ila amasung Henry mahaki kada changlaklammi. Aduga thokriba thodoktuda mathwai nungaitana leinarammi. Henry thawai wana hairammi. Ila, nangi lai phadibise sekshillo. Wadu tabada iladu yamna ngakna khummi. Kari lai phadibi. Kari gidamak aina masidagi sekshin doribano. Ila, nang nakhangdaba wa amalay. Lai phadibise. Nang ay khakki khwaidagi pamba sanapot natte. Maphamsida sahi kaya dagi mamangda leiramba angang khudingmakki khwaidagi pamba sanapot loinamak oirammi. Adubu yamna ngaklibadi. Lai phadibisiga marup hek oikraba angangsingdo. Ikhang khanghodana thiba khangkhidaba mangkiba ngaktani. Natragana yamna tamthina sikhiba ngaktani. Adubu angangsing pumnamak sikrabasu mangkrabasu lai phadibi asidi haujiksu lengdana adumak lehoribasini. Aduga yamna thajadaba thodok amana ngasai thokiba yalaga leiba asauba arumba leitengi poto tarakpagi thodokto madugi matangdasu nangi kagi thongsidagi kanagumba amakhak aikhoiromda yenglakpagum aina ukhi. Mado nangi kasida leiba lai phadibise masinatana nangi kasida kanasu leite. Aduna lai phadibise nang khara sekshillo. Wafamdu tabada iladu noklaga khummi. Ho nangna wakhaldo seranaba oiramganiye. Aidi kaidonungda thajade. Lai phadibinabu aigi mangnaba sinbiramgani haibadi ai thajade. Maadi yamna nungsibi aigi khwaidagi chanaraba marupne. Adumna khangano. Aduga matungda adugumba wado amuk hanna haigano. Wafamsi hainaraba matungda Henry amasung ila kaineraduna tumba sangnakre. Adubu angakpani. Ahingi matamda yamna ngakpa thajadaba tamthiba thodok amakak thoklare. Madudi ilana koliba achauba lai phadibido ikhang khanghodana hawalaklammi. Aduga kuina uludraba lotuna thamluraba phattabi amagi sakphamda mamittu ngangsilaklammi. Ilada munna yenglammi. Aduga ilagi wakhalbu phatrabi lai phadibi aduna mitrang tauraga sumlaga mahaki matungda inahalammi. Henry do ilana tumkraba matungda laikolda asum chatlambani. Tanjasida ikhang khanghodana ilana laikolomda asum sangsilakpadu ure. Aduga yamna thajadana ilagi nakanda lai phadibi adusu inaraklammi. Mataudu ubada Henry kibana masin khumlammi. Henry tapna solammi. Kari matauno uribasibo. Aina lai phadibise singnarakpase kuirabani. Mase soidanamak sumlagani. Henry su lai phadibi ki matungda lona inarakledo. Asum lakpana laikoldugi aswangba yamna mamba mafam amada changsinki. Phatrabi lai phadibi aduna ilagi wakhalbu sumlaga pubanina iladi karisu khanglamde. Manglan amadani ilana leiribase. Lai phadibi duna haibagi matung inna ilana aronba surungi kadu thong hangdoklammi. Aduga mahak sangki. Henry su ngakna adumak lona inaraklammi. Aronba surungi kadu sangluba matamdadi angakpani. Mafamdu tonganba sangsar amagum oirammi. Apum asa namthiba manamna sin thunglammi. Aduga miyoibagi saru sayang mafam khudingmakta koisai chairaga leibadu Henry urammi. Madu uba matamda mahak kibana asumna soli. Is masida leiriba saru sayang singsibo mamangda mangkiba miyoy singdugi oiraba zatla. Aigi mangkiba haksangi saru sayang singdusu yawba zatla. Asumna wakal khalubada Henry do masadu kibana loire. Henry wakal khanbadu leplaga ilagi manakta amuk lona inaraklammi. Asumna lai phadibiduna ilabu asum pusilakpasina surungdugi aroiba mafam yoksilakle. Mafamduda tebal amagi mathakta mangalga loinana langtrik langlaba bol amakak leirammi. Aduga bolduda miyoibagi thawai kaya marum kaptuna yawbadu ure. Lai phadibina sumlaga purakliba iladu
bolduda thengnanaba hairami ilana boldu thenge hek tawbaga khanghaude Henry du khonjel haungna hairaklammi ngaikho kanano nang kanano ilabu karigidamak mangnaba silibano wafamdu tabada life adibidudagi thawai amakhak thoraklammi mataudu ubada Henry ngakpana loikre thawai du mamangi matamda lamsigi mapu oirambi phatrabi amaibi amakhak oirambi mamangai gi matamda sakti leiraba amata ngairaba amaiba amakhakna lan soknaraba matungda amaiba duna ngamkhibadagi phatrabi amaibi dugi thawai du yumjau asidagi hendokpa ngamdanaba sap tawramkhibani adubu phatrabi amaibi duna thawai lesingmuk khomjilaga mahaki hanagi pusida amuk naungna hingacharaknaba sinbo oiramkhi Henry du saungna hairaklammi nang kanano phatrabi amaibi duna amuk noklaga khummi ai kanano haiba asi haiduna sitha noklammi ai mafam sida amata ngai horaba amaibi ni nangbu bhut olankibadusu ainani asi haiduna karemnaraga Henry da noksillammi Henry yamna ngakna khummi kari nangbu amata ngairaba amaibi ni haiba karigidamakno nangna aigi pusisibu mangnaba silibadi aduga ilabasu mafam sida purakliba karigino mahakpu sokano mabu mangnaba singano wahaidu tabada amaibi du noklaga khummi aingonda adumna haibaki nang karina tikno nang bhut oibado pelibara aigi pusibu naungna hingatnabagi nabani gi thawaise aigi damak kathokpa tare asi haiduna amaibi du mahaki jadu mantra sijinaraga maijau amakhak puthoraklammi aduga maijau du Henry tamna langsilaklammi Henry su thaiduna phatabi amaibi duna langsilakliba maibul du thaidokcharammi aduga matau karamna amaibi si hatsigi haina wakhal tawrammi Henry asomna khanjai ai hojik kari tawni aduga ilabu mafam sida mana purakliba sigi maramna karigi aduga masigi kasigi maramda aina karimata ningsingdribasina karigi aigi thawaisibo amaibi sina phajinbu oiragadi karigidamakta aibo masigi bolsigi manungda leiramdriba haukiba thodok pumnamak Henry karamna ningsingluni Henry di longnam haibi amaibi duna mitrang toraga purakpana Henry thokiba thodok pumnamak ningsingba ngamlaroi amaibi duna cheksilhaudabadagi Henry gi thawai du nanthokutuna mafamdudagi bhut onduna chenkhibani amaibi duna thiba yabasu thiki adubu phangba kauba maraikidabani Henry wakhal asum tawbada karigumba ama khangbadagi momon noklammi aduga mahak sonjarammi mane masigi bolse thugairabadi soidana hingsabise hatpagamni asumna wakhal tawringai Henry du uhodabadagi amaibi duna langlakpa maibulna palle maibul duna Henry bu setna phajin khirammi Henry chaina khangba ngamdabadagi khonjel kanna lauraga leirammi Henry gi awasena khangbagi makholduda ilado wakhal tarangda leirambadu gyan khanglak laklammi ilana gyan lakpadu uba matamda Henry na wadi ngangda ilada munna yenglammi aduga ingitta hairammi ila nang karigumba amata nganglakanu tumina layo asumna haibagi maongda ingit irang tawrammi phatrabi amaibidugi tungda leiriba ilana yamna pakhatna Henry ga amuk ingitta pau phaunarammi ilana yamna pakhatna khutsana ingit tawraga hairammi karigino mahakna aikhoinibu hatpa pamlibase aduga aina sida matau karamna leiramlibano haina hairammi Henry na amuk ingit tawraga mahak phatrabi mitrang haibi amaibi ni thawai mayambu khomjilaga mahaki punsi naungna hingatnaba hotnaribani ibanibu khudum chankhrabadi amaibi si soidanamak hingalakadoribani aduga pumnamak mang taklagani aduna nangi nakanda leiriba boldo khudakta thugayu adubu kauroidabadi boldu nahakna thengluganu karigumba thengluba thoklabadi nangi thawai adubasu boldugi manungda singsinkhini asumna ingitta hairammi matau asumna Henry na boldu karamna thugaigani haina wa khanaringai Henry labi amakhak phangle Henry na ilada ingit tawraklammi matungda Henry na makhau pongna phatrabi amaibi hingsabiduda khonjel hauna hairaklammi he phatrabi amaibi nangi aningbado kaidongnungda thungba ngamlaroi
mai paklaroi asi haiduna noklammi wafamdu tabada amaibidu karemnaraga hairakki kari siragada banangbo matang sida thauna phaba nupa amagom khanjaribra ila tapna kuntharaga laimaida tariba sumsittu tapna lokhatli aduga khonjel hauna hairammi maramdi nang amuk hanna asibagi thawai miral khongbatpa ngamlaro amaibidu onthoraklammi aduga yamna pakhatna hairaklammi nate madu thugaigano nupi masa amaibiduna haiba wadu tadaba makhai iladu thunamak boldu thugairammi boldu hek kaibagadi angakpagi matawni boldu dagi masing thingamdraba thawai miral kayamarum paithoraklammi mayamdu dagi thawai amakhakna haraungna thagachari thauna pharabi nupi masa aikhogi thawaibu maning tamhanbagi damak thagachari haina hairammi matawdu uba matamda phatrabi amaibidu makok pairaga laurammi ngaihak lauramlaba matungda amaibidu mai saktuna adumak mangkhre amaibidu sikhrabada Henry amasung ila nungsina na konarami aduga Henry na yamna nungaitana ilada yenglaklammi aduga hairammi ila ai haujikti chatpa tare ai nangbu thamoi sengna nungsi ibani amuk lairebakta thengasiko ai nangbu ngairamge asi haiduna Henry du mitki piga loinena sargada adum kakhatkhre ilasu kapladuna mahaki nungsiba bhut nupaduda nungsina bidai pirammi mataw asumna numitudagi hauna mafamdu nunga yaifana pankhirammi thabak silamba mama mapasu khara khara komlaklammi imung manungsu harau tayamna nungsinana leiminnarammi yumjawdu makhoi ahumgi nokpagi harau tayamagi khonjeltana thalammi aduga Henryga ilagadi numit khudingi manglanda unarami aduga lairebakta chatuna Henryga nungsi waithungnagadaba numittu yamna wana ngaijarami hojik amu taminarasi Phunga Wari linna lisabi lauba thaine mamangai warini lairebi lukhrabi amana machanupi taretka yamna wana hingjarami long khonba chatlaga sing chanba chatlaga lobukta khulang chatlaga macha singdu yokcherami machanupi amadi leisabi phajarakle mahakna phisalonsa tawraga leita laira kharadi kokcherami nongmadi mamana masa singda hairami isasa ngasidi ima long khologe nakhoi yumdagi chathokanuko asumna hairamlaga long amadi tungkon puraga pat tamna chatkirami mamadu patta long khonba matamda nga yamna pharami nga adu asum pharinge matamda matamsu thengjinkiba khanghaude matam thengjilaklavada yumda halage haiduna mayumda halaklami lambida mamaduna khalli ngasidi isa singa ngasi hauna thonglaga chaminarage asuk kuibase isa singsi ahawba amatasu pijaba ngamdabani asumna wakhal khalaga lakpa matamda lambida chauraba lin amana thatlaga leiramki lindu uba matamda nupiduna is linsidi chaukhreda haiduna lambidu thadoklaga chatlammi khara chatlaga amuk lindu lambida amuk thatlaga leiramki handaksu thadoklaga chatli khara chatlaga amuksu hekta lambi mayaida lindu leiramki maduda nupiduna linduda asumna hairame he chaurabalin nahakpu laira tilla nangna afaba oirabadi aigi ichanupi taret lei makhoigi manungdagi ama pige aigi lambisi thadokpiyu nupisigi wasi taroba matamda lin aduna mirol khangbagumna nupidugi lambidu thadokpirammi adudagidi nupidu khonglei thuna mayumda halaklamme numidang wairam oirakle masa singna mamabu thongalda ngairaga leiramki mamana pharakpa nga mayamdu uba matamda makhoi yamna haraunarami matungda nga tu thonglaga makhoi mama macha masil manaudu hauna chaminarami mama adudi ngasai lin thengnabagi waridu masa singda lithokpa ngamdre lindabu karamna ichapirugani isa sengna amata yaraktrabadi kamdaubo haina khanna ahing urakpadagi adumak tumthakhirammi nongale macha singdu magi mathau taunari kolik phengmana phengba wairam taibana taiba sumang sitpana sitpa magi mathau tauba loirabada mamadu mahausadi nganna hawatpani ngasidi hawatti haiduna mamabu hawdokpa changlamme mama hawdokpa matamda mamana haraklamme isasa
Ngasidi isase inamnamkhre. Macha amana amuk khumi. Ima ngarang luang kholubagi wabagi oiramni. Mamaduna amuk makha taraklammi. Nakhoida ima wa ama haige. Ngarang si aina luang khonba halakpada lin amana lambida thatlaga leramki. Mahakna thatpadagi ai lambidu thaidoki aduga amuk chatle. Adubu thaidoklaga chatlabasu amuk hekta thatlaga leramki. Mamai thangdadi pambai leitabadagi nakhoi mayamgi manungdagi ama thajarage haina linduda haibadagi imabu thadorakpani. Haujik kari toksige. Maduda machanupi ahalduna khummi. Ima aidi ngamloiko lindabu karamna ongani. Mathang machanupi singdu ngamloi loinamak hainarakhi. Adubu machanupi iton tonbi aduna hareklammi. Imagi thawai kanbirakpa lin aduda ai ongjage. Ima leitrabadi aikhoi loinamak wagani. Ise taruk na yadrabasu nasa ai leiri. Mamana amuk makha taraklammi. Imagi ibema atombi ima pele. Adubu nangdi yamna nauri. Karamna nangbu linda thajagani. Hainaringe matamasida sauraba lindu imungda changlaklaga phamangda thunglare. Phaija konduna leire. Madu uba matamda mache taruk adudi law khonglamlaga chenakhirammi. Maduda tombina hairaki. He panthau. Aisi ngasidagi hauna panthaugi seba phangjarage. Nangna imagi thawai kanbirakpanina law mang thabiro natung injarage. Tombigi wadu tabu matamda lindu mang tharaga thokre. Tombina ima sachare hairaga mamabu khurammi. Haugatpa ngamdana leiramba mamadu araiba pangal phuklaga imagi ibema tombi imabu kari oirasige haina machabu konbirammi. Tombi lindugi matung inaraga lakle. Lawbuk lamhang kaya phauraga laklabagi matungda piklaba khungang amagi singyada thunglarammi. Lindu yum amada changkhirammi. Tombi su lindugi matung inaraga yumduda changlaklammi. Yumdu piktakna phajai. Yum ama panbagi potlam cheram ama tawate. Kota phau chengphuda cheng upuda phirol chapu uyal kolik loinamak suna lei. Tawbatabu mi kuina leitabagi mirang khara kabagi wani. Tombina motlamba pumba loinamak sengdoklammi. Chapu uyal phengdokle iru maithajaraga laida maira thaumai chukhatlaga katle. Aduga chak thongatlammi. Tombi lin aduna question senarami. Sak loirabagi matungda sak chaphamdu wai teithoklaga lindugi masinjaktu thabirami. Lin aduda mapuroiba amagumna ningthina seba tawbirami. Lindu phaija kolaga phamlammi. Aduga pukham mayaidagi sak maru amani maraiduna lawkhatlaga yotkre. Tombi su chak khara charabagi matungda tumkhre. Tombina phamungda phammi. Linduna phamangda phaija kolaga lei. Matamduda tombina wakhaldu mawon khalli. Aibu ahingda lona senkrasira. Amuk tanaraklabadi kamdauba. Phare, ima sigadabagi saruk ai maphamsida adumak leirage. Laibakta tamnamba haibaduni. Asumna khana tombi su tumthakre. Nong ngalabada tombi mau amagi haunabi loinamak torammi. Iru maithajaraga laida maira thaumai katle. Asumna lerakpana tha anidi haukre. Asomdana tombigi mamadu kapna lele. Nongmadi mamana machagi khongul liruge haiduna machana chatkhiba maikairomda laklammi. Asum lakpana khungang aduda thunglare. Tombidu sanabun ama pairaga ising chokpa thorakpa matamda mama ke hek thengnarami. Mamana macha uba matamda harauna haraklammi. Imagi ibema icha hinglidana. Tombina khummi. Ima ai yamna nungaina leiriye. Lin aduna tombigi matung inaraklammi. Aduga mama machana ngangnaribadu taraga lindu mangak nomlammi. Tombina mamada haraklammi. Ima lawo yumda changlukhise. Ising sanabun pairaga tombina mang tharaga laklammi. Machagi yumda changlakpa matamda mamadu aduki matik haraurammi. Lindu achambadi oiramloi khanduna mamana khalli. Tombina phida tharaga mamabu phamhalli. Lin aduna manemboki mamangda phaija kolaga phammi. Aduga mangaktu nomi. Manembok na haraklammi. Phare, nakhoina sumna yum palambase ima yamna nungaire. Hangsitsi nakhoibu imana cha kaubirage. Laikagi mi khara puraga lakmino. Adudi imasu amuk chalage ko.
Asumna hairamlaga mamasu chatkhirammi. Tombina chatlaga laikagi mi khara hairure. Chakauba numit yoraklabada linna mang tharaga chakaubadu laklammi. Asomdana tombigi mapamda mi neklaga chakaubagi chak insang pumba thonghallammi. Linduna borgi phamhamda haunabi matung inna lay katlaga phamkhre. Lindu yengba laknabada mina pik hek thalle. Masigi matungda chakpau lakladuna chak chanabagidamak phamba haunakre. Hek phamtharakpa matamda Lindu ikhang khanghodana masak matau phajaraba pakhang amakhak onthokre. Chak chaba loire miyam pumba haraunei. Tombigi mapuroiba Lindu mi ole haiduna yengba lakpa mina krik krik inarammi. Hiyang thanglarembi khurumudu mangai. Laisabi singna tombigi pibasi onthokna phajakre. Aikhoisu Linda yum palasi haina ngangnarami. Nupadu uba matamda maya macha oiningba kaya suyongnarami. Masigi matungda haunabi matung inna ngai konarami. Miyamna wari hangnara matau karamna lin onkhibano. Maduda tombigi nupana waridu liraklami. Mayam pumnabak tabiyu. Aisi angang oiringi matamda lakna phana ngamdaba ningai kanba angang oina haurakhi. Aikhoigi maningda yamna sukpa mafam amakhak lei. Heloi lei haiduna mafamdu kana amata changnaramde. Changnuba midu hekta lai tongba natragana ngawba oi. Nongma ima pabungna aibu lam heli haiduna phu chairaga waraklammi. Angang oibagi haunabi ai sauraga asum lakpa matamda ingkhol mapalda phamlure. Asum phamlingai matamda numit chap yungma matam oraklammi. Khanghaudana khonjel amana he angang numit chap yungma matamni matamsi laigi matamni nang yumda halo haina haraklammi. Aina thoksa wasadana adumak phamlaga leikhi. Aigi mawangduda he lamhenba angang namana pana hairaphaw yadaba aikhoi laina hairaphaw yadaba aikhoi laina sanaba matamsida nangna ayatpa pirabanina nangsu lin olo aduga hayeng manung matam charaba kanda nangna taibangmi laisabi ama nangna phangjarabadi chakauba numitta taibang chinjak chindamba numitta mi olo haiba michaidu piramlaga khonjeldu adum takhidre. Masini aigi wari. Masigi matungda tombida leijaba khara awong awun tamlaga yamna haraw tayamna tombi amadi mahaki nupa mayumda thinbirami. Asomna tombi nunga yaifana pankhirami. Aduna aikhoisu numit yungba matamda aswangba mafamda changbasi sanabasi phatte. Aduna kanagumbana numit yungkhalakpa matamda thabak chathoknade. Thabak haubasu numit yungba matamda haunade. Tangai fadana mitkup khara chontharaga haunai. Yumdagi khongsanba tarabasu ngaihak chontharaga chatnai. Thainagi ahal lamansingna tawhaide hainaramlibasi maram leibagini. Matam pumbada ahal lamanna hairamliba wafamsi ngakna chatpana afabo oigani. Hauzik amuk taminarasi Sikimgi Phunga Wari Karthak Ukade. Mamangai matamda sa tanba amasung nga phaba yamna pamjaba phattaba ningthau amakhak lerammi. Ningthausina atonba jiba kaya marumbu masagi nungainabagidamak halammi. Masida isorna mahakpu aduki matik saurammi. Amasung ningthaudubu ahongba puraknaba aduga aphaba asengba mi ama ohillagi haina isorna khalammi. Nongma ningthaudu mahaki sagoldo tonglaga jangalda sa tanba chatubadagi halaklammi. Madu isorna mahakpu uramme. Amasung isorna achauba langja amagi saktam lauraga paitharaklammi. Langjaaduna ningthaudugi manag yoksilakpa matamda langjadugi masadu yamna kanna khaplammi. Matamduda ningthaudu wantharaga leimaida takhi. Maduda isordu masak matau phajaraba naha amakhak onthokhi. Amasung sagoldu chenkidanaba sagolge khujidu pairaga ningthaudu gyan lakpa ngairammi. Ningthauduna hagolakpa matamda masak matau phajaraba naha ama mahaki sagolga loinana leplambaduda yamna ngaklammi. Matamduda ningthauna hanglammi. Nahak kanano? Nahaduna khummi. Aidi nangbu mateng pangnaba honabani. Yengu, nangi sagolsi aina lamdrabadi chelamnagadabani. Nangi sagolsi sida leire. Ai chatlage. Asi haiduna nahaduna ningthauda sagolge khujidu pirammi. Natte mahasoi nang chatkiba yaroi. Nahakti afaba mini. Aihak kaloinana konungda chatsi.
Tasengna ningthaudu peladuna nahaduda mana piba pamlammi. Masigi matungda nahaduna mahaki maming Karthak Ukade kawi haina hairami amasung konungda ningthaugi matung ilakhi. Konungda yoraba kanda ningthauna mahakpu mahaki mantri oina hapirami. Karthak Ukade yamna khang haiba amasung thabak phajana pangthokpa haiba mantri oirammi. Mahakna leibaktu phajana niyom chumna thaujal haina ngaklammi. Mipum khudingmak nungairami amasung penarami. Makhoina mahakpu mahaki puksel sengba amasung loksinggidamak thagatnei amasung mahaki matau lauduna makhoi singdu asengba lamchat phajaba ngakta oiraklammi. Nongmadi ningthauna chaklen amakhak langnaba leplammi amasung mi khudingmak makhoigi phajaraba phirol chet charaga sana lupa siduna konungda laknanaba lauthoklammi. Maramaduna mipum khudingmak magi phajaraba sana lupa phirol chet charaga konungda laknarami. Ningthaudugi maharani ahaldudi thoidok hendokna keba pamjarami. Aduna ningthauda konungda leiriba khwaidagi hena mamal yamba liktu mangonda pibinaba haijarami. Adubu ningthauna hairibadu yaramde. Ningthauna yadabaduda ranidu adukki matik saurami. Konunggi lampakta jagoi saba isai sakpa chatharingai matamda maharani ahalduna manungda changlakpa matamda ningthaudu maharani atonbiduga loinana chak chaminaraga nungaina leibadu thengnarami. Mahakna liktusu ningthaugi makhutna paibu urami. Maduna mahakpu henasu sauning halami. Khoisaunaraba maharani ahalna liktu ningthaudagi mulaga machet thudeklami. Aduga makhoina chariba sanagi pukhamsingdusu loinamak langthoklammi. Maduda ningthaudu yamna ikairami amasung saubanasu kham thenglammi. Aduna ningthauna mantri Karthak Ukadeda rani ahaldubu khudakta hatoknaba yathang tautharami. Mantri na haijarami. Iningthau tasengnamak maharani na lale. Adubu madugidamak mahakpu hatpa haibasidi yamna apangba thabak ama oigadra. Masigidamak tungda ningamdaba lakloidra. Natte mantri ai ningamdaba tauroi. Ayakna haribudamak tawgadabani. Mantri ama oina mahak ningthaugi yathangdu inba tarammi. Aduna maharani dubu umangda hatnabagidamak puraklammi. Adubu mantri nadi maharani adubu hatlamde. Hatpagi mahutta mahakpu asongba umangda lotlaga thamlammi. Aduga halaklaga ningthaugi yathangdu pangthokle haina haijallammi. Matamduda ningthaugi asawbadu nemthakhirami. Mathanggi ayuktadi mantri Karthak Ukadena ningthauda pauktak piba horaklammi. Mahakna ningthauda karigumba amabu hekta hatpa haibasi phatte minungsi yaudabagi thabakni haina hairami. Aduga nongmadi mahakna mahaki ranidu mara leite haina khalakpa yai hainasu hairami. Masigi matungdagidi ningthauna phana kana honarabasu mahakpo amuk hanna phanglaroi. Mantrina makhatana ningthauda asomna wari amasu libirami. Mamangai matamda umangda yen laba amaga yenbi amaga lerami. Mongsongda makhoigi makol sarami. Mafamduda chaningai leitraba kanda masinjak paisilaga thamnami. Makhoina umangdagi hawai marusing khomjilli. Makondugi machi amada atai potsinga loinena hawai marusingdu paisilami. Yenbiduna marum koktuna makonda leiringe matamda yenbaduna masinjak hena thinaba umangda koichat chatlami. Nongmadi yenbaduna paisilaga thamliba hawai singdu loinamak mangkiba thengnarami. Yenbaduna yenbiduda hawai marusingdu loinamak charamlagani haina maral sirami. Adubu yenbiduna di marum koklinge matamda hawai marusingdu ude haiba matamda yenbaduna mahaki wadu tabiramde. Hawai marudu kanana bu chaba lakadage yenbiduna chaba soidabani haina yenbaduna yetlammi. Adudagidi mahakna yenbidubu sawba henmankibadagi machinna yamna kanna chiklammi. Mahakna kanna chikmanbaduda maraibak thiraba yenbidu numit kharani leiraga adumak sikhirami. Yenbadu adum sauna chatkirami. Adubu tasengbadi hawai marusingdudi makondagi makhada takhibani. Nongju tha lakpa matamda hawai marusingdu loinamak hawgalaklammi. Pambi singduna wangna amasung thuna hawgalaklaga mapan satuna mahiyalakhi. Nongma yenbadu tan charubadagi lambi adomda laklammi. Amasung matam amada mahaki mayum oiramba makondu kamdawribagi haiduna yenglammi.
Matamduda yanbadu mahaki apangbadu masa mathanta khangjaraklammi. Adubu amuk hanna mahaki yanbidudi halakkidre. Aduna iningthau kanagumba amana khanthaba tawdana thabak tawrabadi kari thokpaga haibado asini. Hatpa haibase kananasu tawridabani. Maramdi punsi haibase amuk hanna piba ngamde. Ningthaudu haujik mahaki maharani ahaldugi maramda makha tana asawbagi mitkup amada matik chaba maramsu leitabada mahakna halankibadugi maramda khalammi. Madu phawbada mahak bhab taramde amasung mahaki aningbagi matung inna tawdaba midudi hatkadabani haina khalammi. Mantriduna amuk makha tana haraklammi. Matam pumamakta thawjalga loinana thabak tawgadabani. Asawba amasung tukachaba haibasi achauba ningthau amagi magun natte. Masigi matungda tapna tapna ningthaudu achumba khangba hauraklammi. Amasung hatpa haibasi papne haibasu khanglaklammi. Mahakna mahaki rani ahalduda pap tawre haibadu masana yajarammi. Ningamdaba pokcharaklammi. Mahak mathanta sonjarammi. Kamdauna aigi papsingdu kokpangamgadage. Mantrina ningthaugi wafamdu tahubadagi haraklammi. Iningthau amuk hanna jiba halare haina wasakpiyu. Nate ai amuk hanna halaroi. Asumna ningthongna wasaklammi. Aduga amuk mahaki rani ahaldu laikidabagi awaba phongdoklammi. Oh, aina aigi aphabiranidu amuk hanna phanglaroiko. Matamduda mantri karthak ukadena rani dubu mahaki lotphamdagi amuk hanna puraklammi. Magi rani ahaldu urabada ningthaudu aduki matik haraurammi. Amasung mangonda lebak pumba khusinnaraga haraklammi. Karthak nahakti lebak ngakpada matik chaba mini. Adubu karthak ukadedi mahaki thabaktu pangthoklabanina karisu pukning changmamde ningthaudubu thawjal pirammi. Aduga haraklammi. He ningthau nahaki lebaksi nahak adum ngakso. Adubu thawjal hayu atonba jibasingbu khanbiyu. Asumna isorna aikhoibu matam pumbada asoibada semdokpinaba hotnabi. Maduda aikhoina aikhoigi asoibadu chumthokjarabadi nungaiba yaifaba haibadu soidanamak phangani.